Mendayung melodi kedamaian, mengenang hiburan baru kita untuk kejayaan dunia yang Islam. Pada harmoni kami sembahkan. Aduh ulang. Oke, semua anak-anak murid. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Selawat dan salam ke atas junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillah. Anak-anak yang saya kasih sekalian, anak-anak tahun 2 Selti Al-Falah Kuna, dan juga kepada selti-selti yang berada di seluruh Malaysia. Alhamdulillah. Pertama sekali kita merafakkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas kesempatan dan peluang yang Allah berikan kepada kita pada hari ini, pada hari yang lepas dan yang lepas-lepasnya lagi. Kenapa? Ustaz selalu pesan nih, kenapa kita kena sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak yang saya kasih sekalian, Allah ada, kita ada. Kita tiada, Allah tetap ada. Kita ada belajar ini dalam fiqh syahadah, kan? Tapi pada hari ini kita tidak akan belajar fiqh syahadah dulu. Kita akan belajar subjek yang lain dulu, ya. Jadi pada hari ini kita belum habis cerita tadi. Kenapa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala? Anak-anak yang saya kasih sekalian, Allah Subhanahu wa taala menciptakan 7 petala langit dan 7 petala bumi. Allah menciptakan kita dengan adanya mata kita yang sementara. Allah menciptakan kita ini dengan adanya hidung kita yang sementara. Semua yang Allah ciptakan di atas muka bumi ini adalah bersifat sementara. Tidak ada yang kekal selama-lamanya, melainkan Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak yang saya kasih sekalian, Allah yang menciptakan kita, Allah yang memberikan kita nyawa, Allah yang menarik nyawa kita. Jadi kita perlu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara kita mengucapkan alhamdulillah dan sentiasa mengikut segala perintah dan suruhan Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangan Allah. Allah yang memberikan kita nyawa. Allah boleh tarik nyawa kita bila-bila, tetapi Allah masih memberikan kita nyawa, masih memberikan kita pinjaman nyawa ini untuk meneruskan kehidupan kita pada hari ini. Untuk apa? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan menyembah dan beribadat kepadaku. Hikmah penciptaan manusia ini untuk mendekatkan diri untuk menyembah dan beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak yang saya kasih sekalian, menyembah dan beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala mempunyai skop yang luas. Dia terdiri daripada, bilang orang apa? Banyak perkara. Untuk pengetahuan anak-anak tahun 2 ini, kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala ini berbagai cara. Bukan sekadar Allahu Akbar, bukan sekadar solat sahaja, anak-anak. Jadi dengan senyum saja kita sudah beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kenapa? Senyum itu adalah sedekah. Senyum itu adalah sunnah Nabi, kan? Semua kenal siapa Nabi kita, kan? Sudah tentu dan pastinya
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi junjungan besar kita. Kan? Jadi kita menyembah dan beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai apa namanya Allah sebagai pelajar. Satu di antaranya kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan cara menuntut ilmu. Jadi jangan ingat cuti-cuti di rumah itu kita tidak belajar, kita kena belajar juga. Ustaz sudah buat video nih untuk antum semua nih. Kena belajarlah. Jadi pada hari ini saya akan buka subjek kita Lughatul Quran, ataupun bahasa Quran, ataupun bahasa Arab. Sama lah tuh. Astagfirullah. Jadi anak-anak sekalian, hari itu kita ada buka tajuk yang ke berapa sudah Ustaz lupa tuh. Ke surat 26. Uhibbul fawakih. Ataupun namanya buah-buahan. Kan? Jadi hari ini kita akan membicarakan tentang buah-buahan. Qala Allah Ta'ala fi kitabil mubin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Jom cari ayatnya dulu. Ini dia. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم صدق الله العظيم. Dan maksudnya Allah lah yang telah menciptakan langit dan bumi dan menurunkan air hujan daripada langit. Kemudian dengan air hujan itu dia mengeluarkan pelbagai buah-buah sebagai rezeki untukmu. Yang Ustaz bacakan tadi itu adalah petikan daripada surah Ibrahim ayat yang ke-32, tetapi bukan ayat lengkap, separuh ayat pertamanya saja, ya. Allah menciptakan langit dan bumi. Macam Ustaz cakap tadi di mula-mula, Allah yang menciptakan 7 petala langit dan 7 petala bumi, ya. Tiada lain yang berkuasa di muka bumi ini yang mampu menciptakan manusia, mampu menciptakan alam semesta ini, melainkan Allah Subhanahu wa taala. Ustaz menguap-menguap ini. Jadi kata firman Allah Subhanahu wa taala ini, Allah menurunkan hujan ke atas muka bumi ini. Dengan air hujan itu Allah Allah memberi tumbuhan, Allah menumbuhkan buah-buahan. Dan daripada buah-buahan itu menjadi rezeki kita, dan kita Allah buah-buahan menjadi sumber rezeki kita. Sama ada kita makan, kita minum, kita jual, kita agi-agikan secara percuma, dan kita berkongsi. Tidak semestinya rezeki itu berupa uang, duit. Rezeki ini ada banyak perkara. Cuma kita kena perlu belajar lagi lah. Bukan sekadar Ustaz, rezeki itu apa? Oh begitu. Bukan sekadar begitu saja. Kalau kita menceritakan tentang rezeki ini, sangat panjang dia punya perbahasan, sangat panjang dia punya cerita. Jadi untuk pada hari ini kita menceritakan tentang satu perkara, yaitu buah-buahan. Allah menurunkan dan menciptakan buah-buahan ini sebagai sumber rezeki kita. Sama ada kita minum, kita makan, kita jual, ataupun kita berkongsi dengan orang lain, ya. Jadi pada kali ini saya akan membicarakan tentang 4 buah-buahan yang terdapat pada tajuk kita pada kali ini. Apa itu? Ada 4 buah-buahan. Yang pertama sekali, sebutkan dalam bahasa Melayu dulu. Ini buah apa nih? Kuning, dia kuning panjang. Kalau dimakan masa dia sudah masak kuning nih, manis. Tapi bila masih hijau, keras, pahit, bergetah, ini namanya pisang. Dalam bahasa Melayunya. Tapi dalam bahasa Arabnya apa? Kita tengok baca sama-sama.
Mauzun. Dalam bahasa Arab pisang adalah mauzun. Pisang dalam bahasa Arab adalah mauzun. Pandai. Semuanya pandai. Ustaz mau tanya, pisang ini bila dia sudah kuning, rasanya apa? Masam, pahit, manis, pedas, masin. 5 itu. Apa rasanya? Coba pikir. Ustaz bagi masa 7 saat. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tet. Apa rasanya? Ya sudah pastilah manis. Sebab kalau kuning dia sudah masak kan. Jadi sebelum kita berpindah kepada buah-buahan yang kedua, Ustaz mau tanya, pisang ini diminum kan dimakan? Nah, Ustaz, mestilah dimakan. Iya kah dimakan? Ada lagi yang bercakap hari itu dengan Ustaz. Dia cakap, Ustaz kami minum pisang. Wainah, minum pisang? Bukan dimakan ke pisang ini? Pisang ini dimakan, boleh juga diminum. Cuma caranya diminum. Tapi Ustaz rasa jarang-jarang kita minum air pisang. Tapi boleh kan. Sekarang ni ada minuman kotak pisang, pelisa pisang. Ada. Memang ada. Susu pisang. Pisang ini ada pelbagai fungsi. Bukan sekadar kita makan sahaja. Maksudnya bukan kita makan begitu saja. Banyak kegunaannya, maksud Ustaz. Gitu. Pisang kita boleh makan begini saja. Kita goreng. Buat kek. Buat apa lagi? Macam-macam. Daun pisang sekalipun ada juga kita boleh manfaatkan. Contohnya apa? Bungkus nasi lemak. Apa lagi daun pisang biasanya? Lemang. Apa lagi biasanya? Kalau orang di Sabah, masyarakat di Sabah, biasanya lagi-lagi di daerah kita ini, daerah Kuna, biasanya kulit pisang kita buat burasa, tumbuk, kan? Macam-macam lagi. Kue-kuenya lagi, kue borongko, kue pais, kue macam-macam lah. Doko-doko, kue koci, macam-macam. Hatta batang pisang sekalipun ada juga manfaatnya. Biasanya orang buat titi ataupun namanya jambatan. Ada juga kalau orang-orang di kampung biasanya orang akan buat perahu. Perahu batang pisang. Ustaz dulu masa kecil-kecil pernah main. Okay. Ini pisang ya. Ustaz mau kamu tulis nanti, tapi belum sekarang, bukan sekarang lah. Hari ini Ustaz akan terangkan saja. Okay. Ini buah yang pertama. Kita beralih kepada kejap. Apa tadi pisang dalam bahasa Arab? Mauzun. Apa dalam bahasa Arab pisang? Mauzun. Pisang dalam bahasa Arab apa? Mauzun. Ya, betul. Pandai. Nampak gitu. Alhamdulillah nampak dulu. Nampak kan? Okey, buah yang kedua. Ustaz, buah apa nih? Ada yang hari tu pernah tanya Ustaz, ini buah apa? Dia tak pernah tengok, tak pernah makan kot. Pernah lah bah, cuma mungkin dia tak tahu nama. Mungkin kebetulan pada masa itu ibu bapa yang bagi dia sudah potong kecil-kecil. Jadi dia tak tahu rupa asalnya. Jadi ini adalah buah betik. Apa namanya dalam bahasa Melayu? Betik, betul. Inilah betul. Betul lah pula. Betik. Tapi kita Ustaz mau tanya, dalam bahasa Arabnya apa? Kita tengok. Babaya. Apa dalam bahasa Arab? Babaya. Dalam bahasa Arab apa dia? Babaya. Pandai pun. Tak susah pun. Dia sama bunyi-bunyi dengan bahasa Inggrisnya. Kalau bahasa Inggrisnya apa? Papaya. Papaya. Babaya. Kurang lebih sama lah kan. Jadi Ustaz nak tanya tadi dengan buah pisang. Ini buah betik. Buah betik ni dia punya biji ni macam mana? Kita tengok gambar ini. Biji ni adakah dia ketulan besar atau ketulan kecil? Ustaz, ketulan kecil. Iyakah? Iya Ustaz, ketulan kecil. Baru Ustaz tahu. Mestilah Ustaz baru tahu. Takkanlah Ustaz nak tahu kan? Okey, ini adalah buah betik ya. Dia punya biji kecil-kecil. Luaran kulitnya tu berlendir. Dia macam hingus-hingus lah begitu. Kalau dipicit dia akan peluk. Dia macam
Guli, macam guli. Kalau guli yang basah tuh bila kita tekan dia akan apa bilang orang, terlempar kan. Sama lah nih. Tapi kalau dia punya selaput tuh sudah kering ataupun sudah macam terkupas, dia punya biji sebenarnya tuh dia macam kasar sebenarnya. Dia macam seakan-akan macam buah apa ya? Tahu buah nona? Buah nona. Kulit buah nona tuh dia macam bergembung-gembung, macam begitulah. Nanti kamu tanya lah ibu apa kamu macam mana bentuknya, ya. Oke, buah betik nih. Buah betik nih, Ustaz mau tanya, dia ada berapa warna? Nah, ada berapa warna? Hijau, kuning, oranye, merah. Iya kah? Hijau, kuning, oranye, merah. Oh, Ustaz tak pernah jumpa lagi warna merah. Iya kah? Ada kah? Oke. Oke. Betik ini bila dia masih muda, dia warna hijau keputihan ataupun keputihan hijau-hijau begitulah. Kalau masa dia masih muda, masih mentah, biasanya orang akan buat rojak ataupun macam mana cara cakapnya ya, orang akan buat sayur betik lah, sayur. Kalau orang suku kaum Bugis dia panggil sayur bening kepayas ataupun sayur bening betik. Tapi ada juga kalau macam orang Thailand, orang Siam, ada namanya somtam. Dia akan buat macam buah mangga tuh dipotong kecil-kecil, potong halus-halus, campur dengan lada, garam, gula dan sebagainya, rempah-rempah ratus lah, sedap dan pedas, sama juga dengan ini. Tetapi biasanya orang makan betik nih di masyarakat orang Malaysia, betik nih biasanya orang makan sewaktu dia sudah masak lah, warna kuning, warna oranye. Oranye ini kadang-kadang sampai macam merah, itulah orang cakap merah, sebab masak betul, sudah masak, terlalu masak. Jadi rasanya nih sewaktu dia sudah masak macam mana? Adakah sama macam pisang tadi atau tidak sama? Apa rasanya? Mari kita lihat. Betik ini, bila kita kupas kan, kita ambillah isinya. Tapi biasanya orang akan buang dulu biji-bijinya ya. Buang bijinya. Sebelum itu kupas kulit, potong dulu, kupas kulit, belah, ini kita buang bijinya. Lepas itu kita basuh. Selepas basuh baru kita potong-potong kecil. Ini petua-petua orang dulu-dulu lah. Sebelum kita potong kecil-kecil, kita basuh dulu. Selepas kita basuh baru kita potong kecil-kecil. Kenapa? Supaya rasanya tidak hilang. Itu petua lah. Wallahu a'lam betul ke tidak. Jadi sudah potong kecil-kecil barulah kita makan. Tapi kadang-kadang ada orang makan dia masak panjang-panjang dulu kan. Betik ini sebenarnya rasanya manis, sangat manis, macam pisang juga tadi lah ya. Manis muka Ustaz, nampak kah? Beginilah. Betik ini lebih manis daripada pisang, betul ke Ustaz? Menjadi tanda tanya juga. Tak apa, kita boleh jadikan sebagai latihan pada minggu hadapan. Apa perbezaan rasa manisnya? Bagus. Jadi betik ini kita kembali kepada asalnya lah. Betik dalam bahasa Arabnya apa dia? Babaya. Betik dalam bahasa Arab apa dia? Babaya. Betul. Itu buah yang kedua. Buah yang ketiga apa dia? Tatada. Ustaz tak pernah tengok pula. Iya kah? Inilah anak-anak sekarang nih, jarang tengok buah-buahan begini. Tidaklah, mungkin kamu tinggal di pekan, kawasan pekan mana ada tumbuh-tumbuhan, bukan ada tumbuh-tumbuhan. Jarang kita tengok orang menanam buah-buahan kan. Cobalah cari nanti di pasar sayur, buah apa nih? Siapa pernah makan buah nih? Ustaz mau tanya lah namanya dulu. Siapa pernah tengok dan makan dan rasa buah nih? Coba tengok. Perhatikan lama-lama, perhatikan betul-betul buah apakah itu. Oke, anak-anak murid sekalian, ini adalah buah belimbing. Buah belimbing ini dia berbentuk begitulah bentuknya.
sebelum dipotong jadi kecil macam ni, dia bentuk macam gini. Dia dia macam bujur lah dia punya apa macam panjangnya, macam silinder. Silinder macam mana, macam botol lah, botol kan. Tapi kalau kita kasih lurus dia begini, gini gambarnya begini bah. Kalau kita kasih begini, dia akan bentuk bintang macam begini. Ini tepi-tepinya ini biasanya dibuang dulu nih. Ini keras, tidak dimakan. Hijau-hijau nih kan, tidak dimakan. Kuningnya sih. Tapi sebelum kita potong, kita cuci dulu sebab kotor, getah kan, bergetah pokoknya. Jadi kita potong, kita cuci, kita potong lah. Bila kita potong beginilah bentuknya nanti, masam-masam manis rasanya. Ustaz, kita sebenarnya mau cari-cari namanya, bukan kita mau tahu rasanya. Iya kan, Ustaz lupa sudah. Oke, ini bahasa Melayunya adalah belimbing ya anak-anak sekalian. Dalam bahasa Arabnya apa dia? Kita tengok sama-sama. Dalam bahasa Arab apa dia? Najmiyatun. Apa dalam bahasa Arabnya? Najmiyatun. Dalam bahasa Arab belimbing apa dia? Najmiyatun. Pandai. Buah najmiyatun ini selalunya ada di kampung-kampung lah. Jarang kita lihat buah belimbing ini ditanam di kawasan pekan ataupun bandar. Buah-buah lain pun sama juga sebenarnya, di kampung-kampung, di dusun, kebun buah-buahan kan. Cuma belimbing ini jarang kita tengok orang jual kan. Sebab biasanya orang-orang kampung lah yang suka makan. Macam Ustaz lah juga. Dulu Ustaz masa kecil-kecil Ustaz selalu panjat pokok belimbing. Sedap dulu lah. Tapi Ustaz nak makan kalau yang masih warna begini, so, rasanya masih masam. Ustaz tak suka betul kalau masam. Mata Ustaz ni sepet. Makan masam hilang sudah mata Ustaz. Jadi Ustaz tunggu dia macam kuning-kuning sampai oren-oren. Itu yang sedap. Manis, memang manis. Alhamdulillah. Jadi ingat anak-anak sekalian, namanya najmiyatun ya. Najmiyatun. Dan buah seterusnya adalah tatada. Ini semua mesti tahu apa nama buah ni kan. Siapa nak tahu ketok kepalanya ni. Tak lah bang, mana boleh ketok kepala kan Ustaz, mana boleh ketok kepala, nanti pelupa kita jadinya, iya kan. Oke. Kita tengok sini buah tempikai. Ini tempikai ada biji. Tempikai yang merah ni kan, ada 2 jenis lah juga sebenarnya. Tak tahu lah ada berapa jenis, tapi ada berjenis-jenis. Buat tempikai biasa, tempikai kawin, tempikai yang ada biji. Ustaz biasa pergi pasar, Ustaz selalu beli yang tiada biji. Bukanlah bermaksud tiada biji itu tidak ada biji di dalam. Ada, cuma dia biji halus, bukan biji hitam begini. Yang hitam ni keras, susah kita mau telan. Jarang-jarang orang mau telan. Bila kita makan, sakit gigi, keras kan. Biji yang maksud buah tembikai yang tiada biji itu adalah tembikai biji putih yang macam begini nih. Semuanya di dalam semua putih, halus, lembut. Kita makan pun sedap. Buah tembikai ini berair, sama macam buah belimbing tadi. Dia berair. Jadi bagus untuk mereka yang ada demam, panas-panas badan, panas dalam tu kan. Bolehlah makan sebab dia banyak air. Macam rambutan jugalah, kan? Jadi tembikai ni rasanya macam mana Ustaz? Manis. Tembikai ni ada 2 rasa sih, ataupun 3 rasa. Wallahualam. Dia tawar, manis, dan masam. Kalau masam tu artinya busuk sudah, buruk sudah tu buah. Kalau tawar tu artinya kurang masak lah, ataupun awal sangat kita panen, awal sangat kita tuai itu buah, kita petik. Dia petik kan namanya. Cabut lah, sebab tembikai ni bukan macam buah-buah apple kita petik-petik dari pokok. Dia pokoknya di akar, menjalar. Jadi tembikai ini rasanya manis. Kebiasaannya memang rasa manis. Jarang orang jual masam-masam. Masam tu busuk sudah, buruk sudah. Tawar, kalau yang tawar tu pula mungkin kurang menjadilah dia punya buah. Bijinya sangat banyak lah kalau kita makan kan. Ustaz ni lupa lagi ni, kita mau cari namanya. Iya kan, kita mau tahu namanya. Oke. Tembikai dalam bahasa Arabnya adalah apa dia? Batikhun. Dalam bahasa Arab apa dia? Batikhun. Dalam bahasa Arab tembikai adalah batikhun. Pandai.
Jadi itu adalah 4 buah-buahan yang Ustaz terangkan tadi, yang ada dalam buku Lughatul Quran, buku seriti kamu, ya. Jadi jangan lupa buka buku kamu, rujuk apa yang Ustaz terangkan tadi itu. Ya. Ingat semula buah-buahan. Batikhun, najmiyatun, babaya, mauzun. Ustaz tunjuk satu gambar sih. Nah, nih, babaya, mauzun, batikhun, najmiyatun. Oke. Jadi kerjanya nanti minggu depan Ustaz akan bagi. Pada minggu ini Ustaz mau kamu cari maklumat tentang 4 buah ini. Contohnya macam betik. Betik ini biasanya apa orang buat? Orang buat makan kah? Makan begitu saja kah? Jus kah? Ataupun apa? Begitu juga dengan buah mauzun, batikhun, dan juga najmiyatun, ya. Nanti insya Allah saya akan bagi kerja untuk seterusnya. Jadi cukup sekalian sampai di sini saja. Saya akan mau Ustaz pun mau makan buah nih, rasa lapar juga nih, haus, panas. Jadi bagi anak-anak yang sedang duduk di rumah tuh, tolonglah duduk di rumah ya, dengar cakap mak ayah, jangan keluar-keluar rumah. Sekarang nih kurang sesuai lagi keluar-keluar rumah, kita akan mengelak daripada terkena jangkitan COVID-19, kan, coronavirus. Jadi janganlah keluar-keluar dulu. Insya Allah kita doalah sama-sama, semoga krisis COVID-19 ini bebas daripada negara kita. Maksudnya tidak ada lagi jangkitan kes baru di negara kita. Dan dalam daripada itu, semoga sesi persekolahan akan dimulakan dalam waktu yang terdekat lah. Jadi sama-sama kita doakan, insya Allah apa yang saya ajarkan tadi jangan lupa, ya. Cukup sekadar sampai sini saja. Jadi kita tanggung majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.